Iniziamo con il primo E il primo è iniziato bene Ok Cocoro si sta divertendo a blessarmi In questi giorni Per carica E sono felicissima Perfetto Eccoci un altro Ottimo Dea del reroll Oh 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 She's so cute Oh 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 Di nuovo Ok Vabbè ma cos'è tutto questo culo però Cioè Perché non ho avuto sul mio account tutto questo culo Ma Baby I love you But please stop Stop it E iniziamo a schippare Chiudi Ok Ci sta Una sola risa Quello di prima Per sbaglio L'ho un po' schippato L'inizio Scusate Gaff Oh Ancora tre stelle Uffa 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 Ok Andiamo Con il prossimo Ok Ero partita bene Ero partita bene ma Ok No Uffa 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 Ok Ero partita bene Ero partita bene Ero partita bene Ero partita bene Uffa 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 assumptions Uffa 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 I Uffa Are you serious? Dopo tipo lei che non vedo una quattro stelle Oh mio dio Oh mio dio Forza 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 Quattro stelle Quattro stelle Quattro stelle Basta Adesso scauto in Lisa Tanto Le quattro stelle sono finite Ok Come dicevo Visto che il Dream Festival Mi odio Non lo so perché È partito bene ma Rip Mi do di Lisa Ti prego Imari Ok Quindi Ok Questo scout me lo guardo Awww Entusiasmante Oh almeno quello Quanto ti porrei Sul mio account Bella Imari Bellissima Ok Assicurata ma Due bambine speciali Va bene così Va bene così Grazie 3% 2% 2% 8% 11% 9% 10% 10% ok ho schippato ancora all'inizio perché sono una persona poco intelligente ma questo è il fatto che ho un'altra quattro stelle LISAA Cisato che bello mamie wow andiamo un po' nel Dreamfest ancora magari oggi mi va un po' meglio non parte male delimi ok dai tre non sono male ma neanche bene uscirò una quattro stelle dopo duemila scout è un mistero probabilmente no non rip assicurata oh come on oh mio dio again no vabbè no vabbè no vabbè no non ci credo ancora nessuna quattro stelle no vabbè no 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 oh mio dio diciamo ultimo vabbè io non ci credo oh scena ok abbiamo finito qua non penso che farò più molto che delusione ciao ciao